Final hit, Underbone Open final. Ala, nadikit si Pau Pau. Hulsa si Pau Pau, sunod si Arjon. Ikadua si Arjon, ikatulo si Tibong. Ikatulo si Tibong. Dikit si Arjon o si Pau Pau. Dikit. Ala. Ayay, nakuha ni Arjon si Tibong. Ala. Nagdikit. Ala. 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 Dikit si Arjon o si Pau Pau. Nagdikit. Nakuha to ni Arjon, murag ko ni mapautro. Final day, final. Final Underbone Open. Ala, dikit si Pau Pau si Arjon. Ala! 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 Nakuha ni Arjon si Pau Pau. Nakuha ni Arjon. Ala, ikatulo si Tibong. Nara. Ikaw pa si Kikin. Birakin! Final na ni, binuraka kay ulay kay si Tibon. Si Arjon Palad na naguna sa final hit Underbone Open. Ikaduha si Pau Pau. Ikatulo si Tibong. Tuarat, tupat, nagtapok na. Ala! Ala! Agoy, nabangga na. Ata si Kikin. Hoy, ikatulo Kikin. Ikatulo agay. Ikaw pa to si Kikin day. Nara, ikatulo. Ala! Napsan ni Tibong ay. Final ni, final. Binurakan ni kay final. Naray katulo. Ay, kaupat si Kikin ay. Kaupat ka po si Kikin. Birabon, birabon. Arjon Palad naguna sa final hit Underbone Open. Ikaduha si Pau Pau. Pau ikaduha. Overlapan ang uban, overlapan ni Arjon ang uban. Ala! Papi Dibon ah. Ayay, Dibon! Overlap ng uban, overlap. Kaupat ka boss Kikin, maintain ikaw pat. Okay, Arjon Palad champion sa Underbone Open. Second si Pau Pau, third, fourth si Kikin. Underbone Open final.